isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag, naragsak ka na bendisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay drama ita, kat nagapu iti pagayam akayat na ti agpailingad iti nagan Avanji, manipod probinsya ti La Union. Ngem sakbay na, makablaawan man pay ni Sir Nestor Aitona, kablaaw manipod ka ni Ma'am Prema Bello, tinagilian Lalo, Cagayan. Shout out met ka ni Sir Francis Tuban di Tala Trinidad, kablaaw manipod ka ni Ma'am Aubrey Tuban. Makablaawan met ni Ma'am Lucy Rivera, ni Ma'am Agripina Lazaro, ken ni Ma'am Marive Kibael. Makablaawan met ni Ma'am Mary Jane Gahete dita Malaysia, ni Ma'am Nati Agustin ken ni Ma'am Leonora Bautista. Makablaawan met ni Ma'am Nida Nieveras, ni Ma'am Belinda Ramos dita Toronto, Canada. Shout out met ken ni Ma'am Arlene Gutgut dita Hong Kong, ken ni Sir Oliver Gutierrez dita Umingan, Pangasinan. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Dagiti dadumapay akablaaw, intay ibasa kadagiti sumarsaronupay nga upload tayo. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni pagayam tayo Avanji. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin idanon kumanpay tinabara apan ang kablaaw ko kada kayo amin amang bukbukal kadagiti drama dito YouTube. Nang runa dito'y programam alagip ti napalabas. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko ajak to pulos malipatan. Itapay laeng dumawat akon iti pasensya gapu iti kinaatiddog ken kinagulo to'y surat ko. Ket ano samlakuman nga iornos iti kasta ket napinpintas ti pan nakaidrama na. Narigat ti adda akasasaad mi iti biyag. Ti amok idi kat agbalin ananam ay ti biyag ko iti puder ti lalaki anak asawaak, ngem nagbidutak, gaputa nakarkaro matgayam arigat ti malakamak iti dannana. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi addan iti kolehyo dagiti duwa nga anak mi ken ni Marshall. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Oh, mangan kan alak hay. Kinirog kan prito nga itlog ti pamigatan. Isumat lang ti sindami itay. Imuna kami lang ang anangan, ta sumrak pa'y dagiti anak tayo di pagadalan. Oh. Oh, at iti kapem. Nakalalailo ka talaga, mutan niya. San ka pa'y lang nga nagbalbaliw? Asikaswan naklat ta itilikodan ti amin. Kat, si kangay nga na, Marshall. Kaano kantong agbalbaliw, ha? Kaanon tupay nga ikam iti patag dagiti sakripisyo nga aramidag para iti pamilyat, ha? Nata, bigbigat na, Banji. Di mo tatagilan taldaw ko na eh. Agdrama ka man ako na akon. Pudno mo ti bagbagak, saan ka di? Nita, di ka lang kumanintay dayaw. Kas tamit lagayam ti isungbat mo. Kas kala agbibiyag abaro. Kas laawan pamilyam iti kastangar aramidam. Napatpatagpay kit din ti bisyom, ken dagiti barkadam, ngamda kami a pamilyan. Tumalnakan, Banji. Di nakpagpungtutan ko na eh. Kaslaawan ser-serbiniken ka. Kasla saan kami anapatagken ka iti kasta pampamayam kada kami. Ngam oray no kasta, napatag kalatta kada kami. Ay ayatan kalatta, Marshall. Salbag kitay! Makapawan ka na sa mangan. Di ta ka malangan. Kat papanamon ngay, Marshall. Awan bibiyang mo! Agsubli ka dito'y, Marshall! Marshall! No kasta, talaga nga ro da kabuteng nakati asawam, pare Marshall. Ay kat siyempre May sala nga buggaw ko. Tumal na dagos pare.
Ti ko namkit talaga na sing pati asawa Marshal. No sa bali lang, ay sos. Amangan no inarmalite na kan, babae ni tingiwat na. Saan lang nga ta? Amangan no di nakapaikit di pa kanin itinaimas. Ha? Di na lang mabaling aramidan tigas na kanya, pare. Pag ko naamat, pare. Jakmat pakpakanin ay itinaimas no dumteng tirabi. Ha? Anya? Mawata mo siguro nagad kausawan, pare, Tony. Dahita ka diti makagapuno apay adi nakamasinaan ni Vanji. Nga uray nakad ado ti vision, pare. Ti loving moments mo, ha? Katuwa na. Iso ka, pare, Tony niya. Tuladon na, tapno di na kan pakibibiyangan da sawam. Nang runa una ti kwartam. Iti kasta, adla paginom dahit ti minalam. Una, pare. Ne, aldawan Ang apay nga da kayo pa'y lang dito balay. Apay, awan ka di sirakyo ita anak ko. Ada, nanang. Si Kangay, Jasmine. Adamat lang, nanang. Oh, apay nga rod adi kay na panag-eskwela. Apay, ada ka din ang buli kada kayo? Awan, nanang. Awan matlaang kanyak, nanang. Ay, matlagayam. Kat apay nga rod ngay, adi kay simret. Amuyo mat, no kasano tirigrigat ko amang isaksakad iti panagadalyo. Ayat ko laang makaturpos kayo. Kasanumat ngamin. Siya lang hindi sana nakabayad iti group project mi. Singir ti leader mi, nanang. Ha? Uray siyak, nanang. Didak kanon isali iti sumaruno a group project mi. Ngamin, nagtiwod ak kanong agbayad. Kasta ka di. Ay pasensya kayon anak ko. Amuyo mat at ibiro ko laang tiiyan anay ko agas gastusin tayo iti inaldaw. Apay ngamin asaan da kayo atulungan ni tatang, nanang? Agtrabaho nga agpaiso, ngam para lang mat iti bukbukod na. Bayan nyo latan di amayo. Alaala, agrubat kayo ket din, tasumrag kayo matlaang ita. Ikan kayo iti pagbayad yung anak ko. Usarin nyo pa ilang ti pagbayad ko kumaitidan hong kan kuryente tayo. Amangan numaputdan tayo manan iti kuryente akas idi. Nakababain ka dagiti kaaruba. Kan may sa, nagrigat ti maturog kan agreview, no awan ti kuryente, nanang. Ala, di kay agnanag tasaanan ang maulit dayjay. Siya kun ti makaam mo, ipamuspusak ti amin, anak ko. Adto'y ti kapem lakay. Ay, agyaman bakit? 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Nay, kurang samat to'y inyawat mo kanyak rinataw. Apay, dayto'y laang tinapasadaam itinagmalam. Talaga akurang ta imay di anak ta, ije paradaan, kat umut-utang. Iso nga inikakon imbagak nga uray dinan bayadan. Ay, mas asyanak ijay anak tarinataw. Uray siyak nga raw bakal. Agam, adalatama dagiti gundaway ang masursurunak. Ngamen, uray abuswanan ti asawa na, di na payla kaya tasinaan. Ay na, makapaungan ti kasjay nga ramid na. Ay na, amumutan no kasano ti panagayat di anak takin ni Marshal. Mangnamnamalatamot ni Vanjay ngagbalbaliw tumalang ti asawa na. Bakit? Oho, adapay nga ta panagbalbaliw ti kasjay klasin ti tao. Panagkunak katawanan, ti rumbangkan kwa na, kat panawanan dagiti agiina, barang isaw ti pagnakman na. Talaga, Insan Maylin? Kukwami amin dagito at chocolate kandilata? Wan ko naklangaro dan insan. Pasalubong ko amin kada kayo dayta. Kan kadagiti kakaanakak. Ay na, agyaman nak insan. Daytoy pa t-shirt kan pabanglo. Parakin ka dayta, insan. Ay na, agyaman nak ka talaga insan.
Nabayag matan ajak nakagatang iti baro at t-shirt ko kan. Okat, kumusta kayo matan? Ni Bayaw Marshal, kumusta matan insan? Dayjay, kas iti sigot insan. Kayat mo asawan, aging ga ita saan pay lang ang nagbalbaliw di asawam? Irresponsable latta insan? Kas tangarod insan. Angam oray no kas jay. Kaasin na tadinak mat kabkabilan. Kas tamot tandag iti anak mi. Wen ngam saksaktan na materik nam, gapo iti panang baybay ana kada kayo. Insan. Ay na insan, kasanumlaangan ang mapaadal iti kolehiyo dagiti kakaanakak no kasta. Iso nga rod nga aramidak amin akabailag. Tapno maisakad ko lang ang ti panagbiag mi. Kayat mo kadita itugot ka ni Hong Kong insan? Ha? Imbag ijay tadakdakkal ti sweldo ngam ditoy. Maitad mo ti kasapulan dagiti anak mo. Ang asinon to nga yung ti mga iwan kadakwada no bilang laang insan. Kan may sapay, awan met kwarta nga aramatag. Ay na, awan parikot iti dayta insan. Ti kayat ko amaamuan, kat no intrisado ka iti bagbagak. Ay, kuha insan. Kaasimot dagiti anak mo no di da makalpas iti kolehiyo. Anya nga iti ammo tayo, ang mga no iti iya adayom kat makaamiris matan ti irresponsabling asawam. Bakit? Apay ka dayri nataw. Dandan ni di mo matsardengan di anak ta akulukulitan asumurot kin ni Maylin iti Hong Kong. Napanunot ko nga men, ababaan iti dayta, kat maya dayaw ti anak ta iti dayjay a Marshal. Malaksin iti dayta, madaan pa iti napintas a masakbayan dagiti apo ko ta. Adaak ditan bakit? Ang adalat tamo idanag ko. Amangan ngamin no ad-adda amadadail ti pamilyada no bilang laang. Ay narinataw, kumontra ka man ako nakaon. Di mo ngamin un-unaan dagiti pasamak Ay, ako. Apay, di mo makita tikas taunay arigat ti anak taga po iti irresponsable nga asawa na. Ay, bakit? Tilaang matkat anak ta ti mangar aramid iti pamuspusan tapno mabiyag ti pamilyada. Awan mo may tultulong da dya, Marshal. Pudnaw nga da trabaho na, ngam di mangtad iti swildo na. Adda makit di puntum bakit? Ang jak ngarod mo maliklikan tag panunaw. Ang mga no nakarkaron amarakrak ti pamilyada no umadayo ni Vanje. Advance ka manan nga panuhunot ako nakrinataw. Maday ti kasta. Teresa. Tulungan naki di ang mga lukoy iti anak ta. Tapno umanugot nga agabroad. Kat kasanungay anak kaw, nakapagdesisyon ka kadain iti ibagbagan ni Maylin ken ka. Saan pa'y nanang? No dagiti anak mo ti pampanunutam, awan rumbang apagdanagam kunak manan. Adda kami met ken ni tatang mau. Da kami ti makaammo kadakwada. Di mo ko mapanunutan nga idurduron ka nga umadayaw. Tilaang met pagsayaatan yu ti pampanunutak anak ko. Nanang. Sayang met dayja trabaho anak ko. Amangan no talaga adayjay tinayran ta aparaken ka. Bayan nyo nanang. Tapanunutak anaimbag ti bagbagan ni Insan Maylin. Kawan na amumat nga awan ti may tultulong mi kada kayo. Nang runa no may papanay ti kwarta. Manumat laeng nga iti mabirbirukan jay amam iti panagpaspasada na. Isu nga agpanunot ka kumaan na imbag banjay. Ikuyog na ka ni kasinsin mo pa panagtrabaho yung Hong Kong kunang Vanje? Wala kay. Apay akas la maragsakan ka mat, Marshal. Ay siyempre Adayo adagdakil tikita mi dyan, ngam iti ditoy. Saan mo mabirukan dito iti masweldo mi iti binola ni dyan? Kan maisa, nakunampay nga awan ti gastusam nga gabrol. Isumat ti imbagan ni Insan Maylin lakay. Ti kanon agbalin abos ko ti makaammo iti amin agastusak nga agpahongkong. Ay kitumanugot ka na. Swerte dahi tan Vanje.
Anya, Ay sos, nagando ti kayat nangagabron, ang mais-iskampay piman lagi ti duma. Idin to tasika, ket trabahon ti umas asidan. Ay na, anya bela aramidam. Una mo na. Gundaway mo ta. Ang mga no ibabawi dabay, sayang mo. ang kasano kayon kadagiti anak ta. Ay na, natakkilan na kitang nakta. Saan na masapulapan bantayan. Yan may isa, di ka agdanag, tadak man. Jack, idabay-bayan bakit? Sigurado ka? Ketuwen, sigurado bakit? Siyempre, kahit kumot amaadaan tayo tinapintas sa masakbayan. Iso sumurot ka niti kasinsin mo ijawong ko. Dinak man laang linapdan ni Marshall nga gabrod. Kasla pagaayat na paikit di nga umadayuak. Ang pudno nga ta tinakunana. Adi na baybayan dagiti anak mi. Nanang? Nanang, nakadadayo mo tinakaiturungan ti matang yo. Apay, adda ka di parikot? Nagapa kayo kadimanan ka ni tatang, nanang? Ha? Ay iko ha. Saan anak ko? Saan amay papan kinitatang yo ti pampanunutak? Anya ngay nga rod day tananang. Kwa. May papanda ito'y kini Antiyo Amaylin. Apay ni Auntie Maylin, nanang. Kuy-kuyugan nak ngamin nga agaprod. Anya? Di yu ibaga nga ibati da kami iti poder ni tatang, nanang. Saan, nanang? Di mi kayat nga umadayo kayo. Pudno ti kinuna ni ading ko, nanang. Para kada kayo matlaang da ito nga aramidak anak ko. Ang nanang. Jakmat kayat apanawan kayo. Angam kayat kayo nga ikan itinapintas masakbayan. Nanang, Iso asapay kumata maawatan dak anak ko. Kasano kamin kini ading ko, nanang? Saan abale? Takanayon da kayon tumat nga umay pasyaran ni lolo kun lola yo dito'y balay. Kan maysa, nagkarimot ni amayo. Adi da kayo baybayan kabayatan ti kaawan ko. inton bigat gaya man ti ipapanaw yu ka ni Maylen, anak kaw. Wan nga rod nanang. Kat, nakasagana ka kadain. Naisaganam kadain dagiti rumbang nga itugot mo. Wan nanang. Kahit apay nga ron nga, akas taunay nga unag, ti panagsinaay mo, anak ko. Malading itanak lang amin tatang. Nanang. Ngamin. Itaakla ang amayadayo kadagiti anak ko. Kan kada kayo amin. Alaki agan anos ka, anak ko. Sana balay, tamabit lang mo, deta dua atawag. Tatang. Panunutem lata ko man tinapintas masakbayan, amay paay mo kadagiti anak mo. No adanton urnong mo, di mabalin munton ti saan nga agabroad. Iti kasta, agdadan na kayon tumatla ang kadagiti anak mo. Puno ti kinuna ni nanang mo, anak ko. Temporaryo laeng mo ti iya adayom ita. San ba nga agnanayom? Kun may isa, mabalin mo mailata ka na yun makita kin makasarita dagiti anak mo. Babaan iti cellphone. Saan ka day? Wan matkit di tatang. Isungawan rumba nga pagdanagam, anak ko. Ada kami mat amang kita ken mang subaybay kadakwada. Gusto na natin ko. Di ka nagsangit. Kitaan mo. Limlim tagan dagiti matam. Gapo iti ka sa sangit mo. Wan nga agpaiso anak. Kita man imbes ajak ko makayatag sangit. Makasangit akmatan gapo iti makikita ka lang. Kas najak ngamin kabalan, adi kay makita ken makadan na iti mano atawon nanang. Ala, bayam anak ko. Taka na yun nagtumot ti umawag. Kan may sa, mabiit lang ti panaglabas ti aldaw. Sigurado adi tay mapupuutan ti panawan. Kat agawid ak tumot lang ang adakos. Agsingsingpat kayo kumawan. Di yu suksukiran ni lolo kan lola yu. Tungpalin nyo dagiti ibagada. Kastamutan ni tatang yu. Wan nanang.
Hustunan, Jasmine. Di ta ko mapabalunan itiliday ni Nanang. Husto ni manong mo, Jasmine. Ala, husto na anak ko. Basta, ti kariyo ananang, di yu liplipatan. No makaurnong kayo, saan kayon to na pumanaw? Wan, anak ko. Promise? Promise, anak ko. Anya ti agururay agasat ka ni Vanji ije Hong Kong. Agbalbaliw nga tameten ti asawa na. Papagayam, denggan intun bigat ti may kadua apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo a Vanji. Dito ila ang programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangan.